Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí kúcir hóbor, kúcir hóbor mor báiyain. Angomor hénti, Kyawpandor hénti de asé, cítor koriyom maze Mog bagir de asé, samana furaiya, Mog bagi ókkol samana ane de de asé, añárar Mog jamator ARSAr fuainde mariyóre de asé, yíanore kobza gorí félaiye, Mog bagi ókkol de asé, sáf gorí félaiye, de yó yían hoilba. Te hóbor yían de asé añí oinno midiyattú aró bodhuilla bodhuilla hélaf Moge leikké, hóde yín hóde pablik maijjé de, ei sei hoi leikké wa. Golot solot fortu hodún diyóre. Te yíanor mutallek añí zeddur fari goto hailla lóti de asé, tahkik goitté goitté aijja sóiyi hóbor ehón hoiyí, sóiyi hóbor ehón failam. Alhamdulillah, alhamdulillah. Hár báinde dua goríba, sóiyi hóbor óilde mor báiyain. Gari ekkán no, tinnán gari. Mog bagir tinnán gari samana furaiya. Tinnán trak gari samana furaiya. Mog bagir, buijjó né? Te yíanore de asé, Kyawpandor yíantu, unta Angomor inde aiyé de. Kyawpandor yían maze de asé, ARSAr fuainde mariyóre uggúa Mog bagi uddúa zane basi zai no fare. Ekzon Mog bagi uddúa zane basi zai no fare. Gari tinnán kobza gorí félaiye. Kobza gorí ére zedún samana accíl, hín bekkún ARSAr fuainde fai diya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ya Rabbi lakal hamd. Buijjó né? Yían hás hóbor añí nize loi diyan, onorare buzai di. Kiyólla eçé ítarar de asé hín hoón don mana hísabe añí onorar ítarar abas no dir. Dairek añí nizor muke hoóidde, añí nize fúnni de hoóidde. Añáre nize buzai de kiyólla añí tahkik gorí de goto hailla lóti hóbor yían. Ulta sida beci lege eran Moge. Kiyólla bara Moge no. Eçé kessú Rohingyar háin ókkol ó hotá yíanor uore taib der, zur der. Misá dhorai bolla, buijjó né? Toi sóiyi hóbor braijja ehón fai diya. Gari tinnán Mog bagir, buijjó né? Tiniyar mal samana furaiya. Angomor inde aiyé de, yían maze, Kyawpandor yían maze, Rohingyar de asé, bagor fuainde mariyóre toba toba gorí félaiye. Zedún samana accíl bekkún, ítara faiye. ARSAr fuainde, hotá buijjó né? Hár báinde dua goríba, uggúa Mog bagi uddúa zane basi zai no fare hoódde. Ére zane basi zaibar honó mani do no uçé, kiyólla zaga yían moidan, deikkó onora, doriyar hañsa loi. Ítara ambucot boi maijjé de. Buijjó né? Mari hótom gorí félaiye de. Buijjó né? Ín saman bekkún faiye. Toi hár báinde dua goríba, fañs wokto nomaz somoi dua goríba, mor báiyain hók jamaatolla dua goríba, incállah, Allah ítara kamiyab gorá fán. Ar Allah subhanahu wa taala zare zedún toufik diye, mor báiyain, wokto ibá loi modot goró, ibá ahéri wokto, añára át budi sai, sai táile no óibo. Ar eçé guruf maze de asé añára ulta sida hotá zeddur hóbor añára nize no zani, golot solot hóbor ín de asé, eçé no tuillum, eçé no goijjum. Sóiyi hóbor de asé, endilla Ronomuttú faile onora tuli fariba, osubida nai, lekin añára golot solot video, audio hínore banaiyóre koumor matá háraf no goijjum mor báiyain. Zetún fán sóiyi hóbor no fai, etún fán añára de asé hóbor ín golot solot edit gorí share no goijjum. Baki ARSAr fuaindolla, jamaatolla dua gorí mor báiyain, Allah ítara hefazot gorá fán. Abu Majid báiyor hotá añí uánoré ekkena gorí zot goittó saidde ibáye ziyán ekkena tonzimor babote ar de duniyar sáfarar talukat gorar babote ziyán ekkena mazottu debal fori bori añárar hamoré mumikká loi zai no farer buli hoiyóre. Ibáye ziyán ekkena question goijjé, ziín manúic bout bosór tonzim gorí baade duniyar dorza baijjaiyóre baade tará ehón buzí faijjé de Arkanor hók de asé de añára ende ene no faiyúm, añárattú hámaka de asé de fight goríyóre luwa foribó. Héen hoi baade yó tará de asé de uggúa notun fighter group banaitó sar. Baade ehón zibá murar bútore ham gorér, ibá loi miliyóre goittó no sar. Yián tarár uddecco ki? Tará yián hálla, híbare hálla supporter gorí no farer. Ar Rohingya yó zibá tonzim banaiyé, hítara de asé de, ítarare supporter gorí no fare. Ziín niki duniyar dorza baijjaiyóre, tonzim goríyóre, eto bosór de asé de ham goríbolla buli ojutor mazé accíl, tarare de asé de Rohingya supporter gorí no fare. Rohingyar tonzim zibá ehón mura bútoror supporter manúic asé, ítara ítarare supporter gorí no fare. Yián loi hoó de mazottu kada ettalafi boniyóre ettefak ói no fare. Yián ettefak ói no fare de Abu Majid bái. Zibá tonzim asé, tonzimor supporter asé de ítarar gollot no, ítara hárottor mazé Ruáingga beggún loiyaré miliyóre nizor hók loibálla buli tará saá. Saá de héçe ekkán musibot óiye dé. Allar gaifor uore biccác loiyaré. Ehón uitará sapotar gorí no faredde, tarár zimmadarir mazé honó ekkán agat óibo buli, tarár izzotor uore honó ekkán de asé de dak foribó buli. Taráttu Abu Ammar íba, Abu Ammar hoóde íba, Abu Ammar Jununi Habesulla zibá asé, íba ítarar monor mazé bicí súñço manúic, bicí de asé de uggúa nakíc manúic, bicí uggúa de asé de bekodor manúic. Añára bekodor uggúa manúicor hañsé, endilla súñço manúicor hañsé añára keéngorí uggúa óiyoré íbar loi miliyóre íbar matá átor mazé íbar sáiyar tole keéngorí añára ham goijjúm. Hon tará báfedde, ziín añáráre 75 bosór mula fiça hábaiyé manúic íne báfedde, añára íbar sáiyar tole keéngorí ham goijjúm, íba na añárar sáiyar tole ham goríbo de. Ehón íba toó ítarar sáiyar tole ham goríbolla hoó mottó hoiyé, montor íbar sapotar asé de híine, ítarar sáiyar tole ham goittó nosá. Kiyá? Ítara ham nogoríbo de híyan Salvation Armyr sapotar ókkole zane. Biyaram héçe óiye de. Honó Salvation Armyr sapotar ókkole ítarare ettefakot ainto nosaádde no. Tará ettefakot ailé tará de asé de ham soledde híyanore de asé de kuuk goríbo de kiyólla, taráttu keda kuuk goré de adot asé. Biyaram ítarar bútore keda dhoóñr biyaram asé de, zimmadari biyaram. Ehón zibáye foundation toiyar goijjé Abu Ammar Jununi, íbattú to biyaram híyan nái, zimmadarir biyaram to nái. Íba mehénnot goijjé, hoctho goijjé, híya baade yó hoódde añár zagar mazé honíkiye Allar loi wada gorí aiyóre ham goródde óile añí añár zaga sári dibálla toiyar. Íba toiyar óile ki óibo? Ehón íbar sapotar asé de híin toiyar no. Kiyólla ítara ham nogoré. Ítara Ruáingar loi beimani goré. Kiyólla taráttu de asé de gaib hoó de íba bicí alome aruwar mazé táa de baade íba zibá niki Allah asé, Allah gaibot táa de hétolla bóli, Allah dure de hétolla ítara Allaré biccác nogoré. Ziín Ruáinga Salvation Armyr sapotar asé, ítara Allaré biccác goré. Hétolla ehón amire muhtorome montor hoó mottó hoiyé de ki añár zagar mazé honíkiye aiyóre netritto dódde óile añí zaga yían eri dibálla toiyar así. Héen hoilé yó montor íbar sapotar asé de híin toiyar nái. Kiyá? Biyaram uán. Allar arcór mazé Allah boóri de yían ítara biccác nogoré, montor Salvation Armyr sapotar ókkole yían biccác goré. Salvation Armyr sapotar ókkole yían biccác goré. Toi Salvation Armyr sapotar óiye de honnín basi basi óre ziín manúic 75 bosór fiça háiye de híanoré gairot goré, híanoré muzommot goré, híanoré beggúlun itihas zana raké. Manúic íne Salvation Armyre sapotar goré de. Ó maincé itaráre sapotar goré, ze manúic koumor bottú fuicá háiyoré nizor de asé de fet faillé, nizor fuain sáindore lekáfora goráiye, hítara de asé de híanor uore biccác goré. Hítara nizor ekkán tejarot goríyoré solibálla nosá. Zendilla Bangladecór Jamaat Islam nizor théngor uore bót diyóre, Allar dinor uore sabet kodom tákiyóre tará rajniti goittó nosá. Zibá kemota zaibó on lage, hítarar fokké hítara zaito sá, hítara uggúa maincóre munafek dháki, manúic íba munafeki sifot beggún faiba diyó, tará abbar suzuk estemal goríyoré híkka hodom mare. Areggúa aile areggúar híkka hodom mare. Areggúa aile areggúar híkka hodom mare. Tará nizor théngor uore bót diyóre, nizor rotor uore bót diyóre, Allar dinoré biccác gorí, nizor de asé de imanor uore de asé sabet kodom no táke. Suzuk estemal goré kemotat zaibálla. Étolla Jamaat Islam, Jamaat buli hoiyóre, Jamaat Islam buli hoiyóre nam di baade yó Bangladecór cótkora 90% musolman óiyoré yó tará musolmanor bút no fa. Kiyólla suzuk estemal goré de étolla. Yá yó añárar ziín niki Salvation Army asé, itará suzuk estemal no goré. Itará nizor imanoré forikká gorí, nizor imanor uore sabet kodom táke. Hétolla amire muhtaram zaga yían eri dito sailé yó manúic inolla buli eri di no farer. Íbar sapotar ókkolla buli eri di no farer. Keéngorí eri dibo? Añára 75 bosór molla fiça háiyore añára de asé de fiça balot bazi giyói. Añára eggúa endilla manúic faiyóre ibáre keéngorí iri dibálla añára diyum, iri dibálla hoiyúm ó keéngorí, iri diya baiyúm ó keéngorí. Íba zodi cé iri dedde óile añárattú íbare de asé de siri dóri raá foribó, mari mari raá foribó. Zetodin Allaye mittu no goré, etodin de asé de íbare añárattú mari mari siri dóri raá foribó. Kiyólla manúic íba Ruáingalla ham goijjé de étolla, íba Allaré biccác goré de étolla. Biyaram óiye de híyan. Biyaram óiye de nizor imanor biyaram. Uitarár iman de asé de solob ói giyé goi. Tarár dil andár ói giyé goi, hítara andár gán baade kessú no deké. Foór, Ruáingalla foóror rasta ítara no deké. Ruáinga ya ziín asé, iín foóror rastar mazé asé. Foóror rasta yián hárái felaibó bóli, ítara de asé de, ítara somorton no goré de, biyaram híntu óiye de. Ítara alemul gaiboré de asé biccác no goré. Ya zibá tonzim asé, híbaye de asé de, alemul gaiboré de asé biccác goré. Ziyán yián Allar hókum óde yián íbaye hítara de asé de beggúne biccác goré. Héçe bútore yó muúmikká zeddúr zaibar rasta accíl, súlot accíl, Allaye zendilla ekka dada asé de rahámot nazil goijjé, muúmikká zai no faridde, ARSA Salvation Armyr bútore yó kessú de asé de manúic, okezu manúic ókkol de asé de zimmadari mazé boóri thiañ fucá der, baade fucáwala manúic, elómdar manúic, toi tarár kessú de asé de gollot súcor zoriya, ódore zimmadarir zoriya, nizor zimmadari muúntu anonor zoriya, muúmikká zeddúr za foittó eddúr zai no fari diri añára, incálla Allaye sálmettú loi zaibó. Añárattú luksán ór. Yá baade mujahidin ókkol aijjó foijjonto dóri deddi asé. Allaye taráre dóngco gorók. Ziín Allar dinoré biccác no goré, Allaye taráre dóngco gorók. Te eddúr óile buzí faijjó bóli acá gorír. ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.